Доккха ниӀмат да-кх Дала вай бусалба долаш кхоллар. Бусалба мел дола хӀама чулаьца леладеча хоза да. ХӀаьта вайна массанена масал волаш хиннав Дала вазваь вайта пайхамар Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. Иштта вай хозача Ӏадатех а да воккхагӀчун сий дар, зӀамагӀвар лархӀар. ХӀаьта вай къаман юкъе ваьха, шийгара доккха беркат хьадаьнначарех цаӀ хиннав Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, тӀехьенах хьаваьннача, деча дуӀах жоп даларца цӀи йоаккхаш хиннав оалаш хинна воккха Ӏаламсаг Бедери Сайд-Хьамзат. Къуръан тӀа Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. قل, Ӏа дӀаала, Даьла Элча, йоах: Аз шоана кхайкадеш долча дин ди бахьан долаш, шугара йоал ехаш вац со, хӀама дехаш вац со. Аз шугара дехар фуд аьнна аьлча, сай тӀехье лерхӀар дех аз шуга, аьле Дала йоах. Из къамаьл хьадаьр АллахӀ ва. Къуръан метта гӀолла. Ераш цхьацца, дий хьона, бахьан Дала моллагӀа долаш дола цхьа хӀама цига мича мешка дале, ераш бахача мешка дийжа а дийжа, цу пайхамара цӀена болаш нахага вай мехка Дала цхьа бахьан нийсбалийтаб ераш. Ер Сайд-Хьамзат укх метташка хьавенача хана дуккха а халонаш йолча замашкахь, хӀаьта дуача хӀаманца а, вахарца а, леларца а наха таро йоацаш, халача заман чухь вайна юкъе нийса а венна, Дала вайна юкъе нийса а ваь, ер Сайд-Хьамзат дуккха а гӀалгӀай къаман а, бусалба наха а, Кавказе бахача наха а дукха беркат хьадаьнна саг ва ер. ХӀанз акхар тӀехье а иштта, тахан беркат хьа а доалаш дӀайодаш. Цу Сайд-Хьамзата укх вай мехка бахар болча, дӀабаха болча дуккхача боккхийча наха дийжа даьнна хӀама да аз дувцар. Дийжа даьнна долаш дола хӀама шариӀатехь, дий хьона, мега а мегаш дийжа даьнна да из. Цу Сайд-Хьамзата дуӀа даьчул тӀехьагӀа, цунна дехача дуӀан жоп луш хилар дакъа, жоп луш хилар дакъа цунна денна хилар хьа а дувцаш тахан латташ да. МоллагӀа саг хьаваьнна тайпа овла болаш хул. ХӀаьта Бедерий дезал вай пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда вай пайхамара, цун цӀен тӀара нах хилар тешаллаш, каьхаташ а долаш да Бедерий дезалга. Тха даьх хьаваьнна, дий хьона, внуки, правнуки на сегодняшний день 144 человека ва. Тха даьх хьаваьнна. ХӀанз цу тхо йиъ-йишийгӀи, тхо шин вешийгӀи хьаваьнна ба уж берригаш. Тахан хӀанз цу Саудовской Аравии хӀанз печать даь цар арадаьккха я журнал да из, журнала тӀара хьатӀатесса цар. Ер Султан Ӏабдул-Хьамид оал ха я из, цу хана хьавенав из тха да. ХӀанз цига Ӏояздаь Сайд-Хьамзат, иштта шин цӀен волаш дӀаваха цига ва аьнна, дий хьона, цар цу журнала тӀара выписка жинераш. ТӀаккха ер тха цигара хьабаьнна, дий хьона, официально, дий хьона, яздаь, дий хьона, из овлияаш, хӀанз укх хьавоагӀа го, е хӀама боагӀаш овлияаш, цӀи мел яздаьраш, е са вела вола даь-да, шайх Мансур аль-Бедери, дий хьона, воккха овлия хиннав Мадинате. 12 овлия хиннав тха даь. Помимо того, что ер хӀанз Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, дий хьона, цун йоӀ ПаьтӀамат, Ӏаьлий ба ераш. Ер, дий хьона, Хьусен ва, ер Хьусен ва, Ӏали Зайнул-Ӏабидин ва, иштта хьалдоагӀа, ер са даь-да ва, ер гонахьа мел бараш са даь-вежарий ба, ер, дий хьона, ер хьалдоагӀараш, дий хьона, да-да ва, со а ва, кӀаьнкаш берригаш, да. Иштта хьадоагӀаш да из тӀаккха. Ер официально цар, дий хьона, ещё в 92-м году Макка вахача хана хьаденна свидетельство, шахӀада. Бедери Сайд-Хьамзат тха даь-воша дӀавахав. Цун дезалаш Мадина, Амина, Рукъет, Абдуллахь, Ӏали, уж ба, просим оказывать содействие в посольстве, цига аьнна яздаь дезаш свидетельство, дий хьона, Мадинатера цар, вай оал цу администраци. Цу чу цар заверить даь, тха даь-веший къонгаш заверить даь, хьаяйта ер свидетельство. А ер хӀанз тӀехьа, дий хьона, хӀанз Ассоциация потомков пророка Яхья в мире. Масса болча, дий хьона, нах проверять беш, гулбеш. ТӀаккха цу тӀара, дий хьона, цу ассоциаци, дий хьона, запросаш яь, дий хьона, вайчарна яь, сона цу ховш яь, дукха яь запрос. Бедерий малаш ба аьнна запрос яь. Кхо шу хьалха, дий хьона, нохчашкахьара яь запрос. Цар яьча, дий хьона, ответ, дий хьона, хьаденар, дий хьона, ер. Иштта ба Бедерий хьабаьнна моттиг, иштта я. Официально, дий хьона, хьадайта, дий хьона, цул тӀехьа 4 месяца проверять даь, официально сертификат, дий хьона, тха данные затребовать даь, паспорт, массадола хӀама. Бедерий хьабаьнна моттиг, дий хьона, прямые потомки пророка, صلى الله عليه وسلم, дий хьона, от внука пророка, сына Али и Фатимы, от Хусейна аьнна, Ӏоязъяь сертификат я. Иракери, Мароккери, Саудиятери, Алжирери, йиъ государство, мел архив потомков пророка хьала а яь, масса йолаш дола хӀама дар Ӏояздаь, дий хьона. Ер удостоверение, дий хьона, аз зӀамига долаш да ераш удостоверенеш. Ер са удостоверени да, ер зӀамагӀа кӀаьнка Мансура да, вож Сайд-Мухьаммада да удостоверение. Оказывается, действие, прямые потомки пророка аьнна. Нагахь сомнение яле, телефонаш, телефон хьатоха, из да аьнна. Аз просто увеличить даьд из. Вай пайхамар Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, дунен чура дӀакъаьстача хана денз цун тӀехьенах бола нах Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀавелла волча ровзат лорадеш хьабоагӀа. Иштта Бедерий Сайд-Хьамзата да Мансур къурайший цӀен тӀара хилар бахьан долаш, езача метте Мадинате пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кашдоала моттиг лораеш хиннав дукхача шерашка. ХӀаьта из дола цун виӀийга Сайд-Хьамзатага цӀен воккхагӀа воӀ хилар бахьан долаш кхача дезаш хиннад. Из дола цунга кхачалехь, тилла рузкъа хинна вай мехка вар нийсденнад цун. Тха даь-да Сайд-Мансур Бедерий, дий хьона, из ровзат леладеш. Ровзат яхар, Элча, صلى الله عليه وسلم, волаш ваь маьждиге, дий, цун беш оал цох ровзат, из гонахьа ца деш ва. Зерат леладаьр, из ровзат леладаьр са даь-да Сайд-Мансур, цун да, дий хьона, Ахьмад, цун да Мухьаммад, иштта тӀаккха, иштта хьахам, са дай хам из леладаьр. Бедерий Сайд-Хьамзат дукхача дезала юкъе ваьв 1861-ча шера Саудовски Араве, езача Мадинате. Программа турпалхо ше зӀамига волча хана денз белгалхиннав хозача оамалца. Сайд-Хьамзат тайп-тайпара къаман метташ ховш, Мадинатера отряда тӀавилла, хьаухаш бола хьажой, гӀархой лорабеш, дика эпсар волаш хиннав. 90-ча бӀаьшерашка хьажа цӀабоагӀача наха Ӏе моттигаш хӀанз санна дукха хиннаяц. Цига баха хала хиннад. Дукха нах цига хьаӀайча, чубуташ хиннабац, мел гаьнара хьабаьхка бале а. ХӀана аьлча, фусамаш готта хиларах. Ха дича салтеша Маккий город дӀакъовлаш хиннай, нахага хоам беш, дукхагӀбараш города арахьа бусаш. Цхьабакъда, цига езача метте хьажол тӀера даха дӀатӀакхача аьттув боацаш бусаш нахага гӀайгӀа хиннай. Царна юкъе вайцигара Къулбаседа Кавказера бараш а бусаш хиннаб. БӀаргаш лешаш, иззал хала хьабена никъ зехьа байна хилар бахьан долаш, боккха Ӏоткъам хиннаб наха. Из хоам шийна хезача, ший къахетаме дегаца Сайд-Хьамзата лу царна гӀо де, уж чубита. Цхьабакъда, масса долча хӀамах воалл из. Турецкая империя хиннай цу хана. Цар доазол дӀакъайла, да, цу буташ латташ, да, Элчан цӀен нах, дий хьона, صلى الله عليه وسلم, дий хьона, хьалха болаш цхьацца, дий хьона, цар хьабоагӀаш бола нах лорабеш, моттигаш хиннай. Да, тха да, дий хьона, цу хана эпсар волаш, ший отряд цар лорабаь, ший уже передать даь, ший, дий хьона, смена. ХьацӀавоагӀаш дӀахьежача, дий хьона, ДегӀастанчара, Карачаево-Черкесера, селашкахьара, укхазахьара баьхка нах лаьттаб цига дукха, дий хьона, тӀаккха белхаш латташ, зул никъ баь гӀаш. Бетта, шин бетта, дӀабаха безаш ма хиннабий уж. Цига латташ боагӀаш дӀатӀакхаьчача, фуд, малад иштта моттиг я аьнна, мӀаргбала байракх дӀа а яхийта, доазол шлагбаум хьайийлла нах Ӏочубахийтаб. ТӀаккха из юха хьажой нийсбелча, фуд, малад аьнна, дӀа-хьа хӀанз санна телефонаш, хӀамаш ма хиннай цига, хаьттача тха дас: «ХӀа, иштта моттиг я, из доазол хьадийла саг, дий, хьа ца воагӀе, заложникаш лаьца, царна суд дергйолаш я», аьнна, къамаьл хиннад цига. ТӀаккха тха дас дӀадоагӀа ший даьга, дий хьона, со ва из, аьннад из дера. Хье бахьанца наха суд дайта бокъо яц хьа, аьннад тха даь-дас. Из аьлча тха да, дий хьона, дӀадоагӀа, дий хьона, Ӏаьдала, дий хьона, со ва из, аьннад, нах дӀахеца. ТӀаккха цу стражникашта тӀавилла волаш вола цо, дий хьона, туркий эпсар хиннав из. Цо, дий хьона, герз даьккхад. ТӀаккха тха дас оалар, из герз цунна тоха аьнна даьккхад, аьлар, зӀамига волча хана цхьа герзаца а, говраца а ший даь-дас Ӏомаваь хьакхашта вар со, аьлар. Цун бера из тепаш дӀаяхийта аьнна, дий хьона, хьаяьккха, укх тепаш, дий хьона, тепаш дӀаяхийтай цун, рикошетом кхоккхийта вокхунна, дий хьона, саг валар хиннад. ТӀаккха цох, дий хьона, цига е 15 шера вада лела везаш хиннав, е, дий хьона, пхьабуташ хиннабац. Хала да цӀагӀарча а, гаргарча нахах ваьнна ков-карт дита кхыча мехка дӀаваха. Из мел хала да вай къамо кхетаду. ХӀаьта Сайд-Хьамза ший гӀайгӀа южаяь, хийрача мехка ваьхав, гаргарча нахацара къаьста. ЦӀенгахьа сатесса хиларах, къайлагӀа Макке юхавода из. Сайд-Хьамза цига волаш, ДегӀастен чухьара баьхка черсий хьажаш нийслу цига. Иштта тешаш хул, Дала дика даь саг хиларах, цо деча дуӀашта Дала жоп далар бахьан. Цигара царна лов из шоай мехка варга. ХӀаьта бусалба наха из накъаголаш дас царца дӀавохийт из. ТӀаккха дӀаваха, дий хьона, Иордани, ну, цхьа государство хиннай цу хана, дий хьона. Стан, еррига вӀашагӀ, Иордани, еррига цхьалхара иккхаш. Цу хана, дий, дӀаваха, ноанахой болаш, ноанахой, Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀен нах ба, дезал Хьусейна, Хьасана хьабаьннараш мара ларас. Ӏаьлий воша хиннав Ӏакъил, Ӏакъил цӀен хиннай тха даь-нана Рукъят. Цига дӀаваха тха дас, дий хьона, ши шу цига даьккхад, цига волча хана Муса-шайх Къазим Накъшбанди хиннав, укхаза дӀаваха, дий хьона, Муса-шайх. Цунца из дружиться даьд цо, тӀаккха цул тӀехьагӀа, дий хьона, йоах, цӀавеаш бӀаргтоха, даь-наьна бӀаргтоха, дӀавахача, дий хьона, цигара Карачаевера баьхка хьажой нах хиннаб. Цар дехар даь, тхона юкъе вайтар, дий хьона, берката, дий хьона, тха да ши кулг хьаллаьча дуӀан жоп луш хиннав цо. ТӀаккха дехар даь, дий хьона, цар тха да вийхав. ТӀаккха вийхача тха да, дий хьона, Черкессе хьавена ши шу даьккхача, Элжаркъ-молла яхаш хиннав Бохтарнаькъан, Иналкъ-молла, Элжаркъ-молла яхаш, Исхьакъ-Хьажий къонгаш. Цо, дий хьона, цунца фикъхӀ деша дӀаваха хиннав из, цу Элжаркъ-молла. Цига дӀадайца, дий хьона, шоайла байза-байза, из базараш цо царна хьацӀабоагӀаш. ТӀаккха жа хьалха лаьхка, дада таро йолаш хиннав, хьавенаш хьавоагӀаш хиннав, дий хьона. ТӀаккха хьабоагӀаш, Элжаркъ яйхий вайна, аьлар йоах тха дас, дий хьона, Ӏарбий мотт мара ховш хиннадац, цу дадайна Ӏарбий мотт, туркий мотт, фарсий, французский биъ мотт ховш хиннав цу хана. ТӀаккха университет яьккха хиннав цо, жамиӀа яьккха. Цига хьабоагӀаш цо, дий хьона, даь, Сайд-Хьамзат, яйхий вайна, аьннад. Хьалаьца ши кулг, аьнна, ши кулг хьалаьца, дий хьона, мархаш хьадийхьа, догӀа ӀотӀатеха, из дом буш беш хилча, чӀоагӀа, дий хьона, паргӀата даьр тхо, аз тоъаргда, Элжаркъ, тоъаргда, аьнна, юха кулгаш хьаллаьца, юха малх хьажа хьадаьхкар тхо, иштта каламатал долаш вар ер, аьлар. ТӀаккха Шамсудин-Хьажий, Соип-молла, цар шелар, цар, дий хьона, тха да, дий хьона. ТӀаккха Муса-шайх, дий хьона, цун вовзар Шамсудин-Хьажа, цун укхаза вакил хиннав Муса-шайх. Цар дехар даь нохчашка хиннав тха да дӀаваха шел. Цига волча хана тха даь-воша Сайд-Ӏали тӀехьа венав, тха даьна Сайд-Ӏали, Сайд-Салахь шиъ венав тӀехьа. Сайд-Ӏалина тха да саг йоалаяьй, Сайд-Салахь ва дӀавахав. ЦӀавахав, саг йоалае ца туш. Цо хӀанз цу Сайд-Ӏали ваьча, цо я йиӀиг юха дӀа цӀабахача еннай, цо кӀаьнк, дий хьона, укхаза, Хьасан Казахстане Сибре дахаш венав. Цу Хьасана воӀ вар Хьусен. Цунах хьабаьнна хӀанз дукха дезал, дий хьона, хӀанз нохчашка бахаш, дий хьона, хӀанз со цар даь-даь воша хул со. Хоза ламаз, марха доагӀаш, динах болаш, хоза дика дезал хиннаб цар, дий хьона, хоза дика боахкаш. Вай къаман дукха балан денош хиннад. Царех эггара халагӀа ди хиннад къам мехках доаккхаш дола ди. Вай даьй-ноаной цӀабоагӀаргба е лебба ца ховш, декъастенча даха дукха къамаш санна, бехк-гонахьа боацаш, 1944-ча шера шийлагӀча Сибрех дигад. ХӀаьта Бедери Сайд-Хьамзат Ӏарбий къаман хилар бахьан долаш, из дӀавига ловш хиннадац Ӏаьдала. ХӀаьта гӀалгӀай къам дукха дезаш, вайца дика-во декъаш ваьхача Сайд-Хьамзата дош деннад лай воале а къаманца къастарг ца хилар. Укхаза хьавеча, дий хьона, эггара хьалха тха дас йоалаяьр, валлахӀи, ма из нохчо йоалаечул тӀехьагӀа Гадбошнаькъан Амхьад йоӀ я. Амхадов язъю цар, дий хьона, Куртате баьхар уж. Цар йоӀ я, цо ваь, дий хьона, йиӀиг еш деннай из. ШоллагӀа тха дас йоалаяьр, дий хьона, цул тӀехьагӀа йоалаяьр гӀалгӀашта юкъе ала, Аздой йоалаяьй. Цо ваь кӀаьнк, дий хьона, Хьамид, дий хьона, дийша воаллаш а венав, а Ӏайшат, дий хьона, йийха яхаш, замел баха цӀабоагӀаш, дий хьона, из файтон кӀалтӀа яьнна, дий хьона, позвоночник из еннай. ТӀаккха йоалаяьй Меднаькъан. Меднаькъан Рахьмат йоалаяьй, дий хьона, цу Рахьмата ши йоӀ. Цо ваь Юсуп, Малькет, уж байнаб, Мадинаи Азизаи шиъ йисай. Цу ши наькъа, дий хьона, хьабаьнна, дий хьона, дукха дезал ба, дий хьона, ТӀой-Юрта, Якути, Итали, массайолча метте, Москва, Питере. ТӀаккха цул тӀехьагӀа йоалаяьр Манкенаькъан шо кхоъ кӀаьнк йоагӀа. Из кхоъ кӀаьнк волаш, ши сесаг йолаш, ши йоӀ йоаккхаш, ши йоӀ, укхун кхоъ кӀаьнк волаш. Иштта Сибре дӀакхаьча, дӀакхаьча, из кхоъ кӀаьнк венав, сесаг еннай. Цо хьадувцаш дола хӀамаш, ше саг йоалаяьр, Сибре мишта вахар, Сибре вахар, тӀаккха Сибре вугаш ма вац, хьо вуга бокъо мичара аьлча, хӀаьта гӀалгӀашта юкъе Ӏийна вар цо, 26-м году, Мочкъий-Юрта вай болча вӀашагӀкхийтта, гӀалгӀай, Ӏарбий дӀаболхача хана, дӀа ца вохийташ, цу юртарча наха вита хиннав ер. дехар а даь, кӀезига тхона юкъе Ӏовалар хьо аьнна. ТӀаккха цудухьа цига Ӏийча, е Сибре бугача хана, Элчан, Даьла салам хилда цунна, зертагӀа а ваьнна, сай даьгӀа-наьнагӀа а ваьнна, гӀалгӀашта юкъе Ӏийна вар со, тӀаккха уж дӀабугача хилча, царна юкъе дӀа ца вахача, цар тӀаккха тха доаде дуги хац, мишта дог хац аьнна, хьатӀабаьхкача цу наха аьлча, хьо Ӏе веза хьо аьлча, шо бахьан Ӏийна ва со, Мадината, МаккагӀа а ваьнна, Даьла салам хилда цунна, Элчан зертагӀа а ваьнна, сай даьгӀа-наьнагӀа а ваьнна. Цудухьа шо доаде дуги, дика дуги, во дуги, шоана юкъера дӀаваргвац со аьнна. Иштта дӀаваха ва, дам рузкъа хила дезаш да, тӀаккха цига йоалаяьй тха нана, цига йоалаяь, цига даь да тхо. ХӀанз цу цхьа Хамхой кхалсаг яр укхаза, ше Оздой яр, Хамхой Султан сесаг яр Оздой. Цо аьлар, цо дийца ховш да-кх тхо, поезда чу цхьан вагона чу дар тхо, ӀодоалгӀаш, тӀаккха цига аьлар йоах, берригаш нах болабелар йоах, ер а шийна хӀама хов, дуӀа жоп лу, хӀанех да яхаш, ер а ва, юкъе бахьай, овлияаш ма хиннабий вайна цар, Сибре дугарг хьа ца оалаш, из ца деш, аьнна, дукха пхьарчий йоах цу вагона чура наха. ТӀаккха Сайд-Хьамзата дуӀа дир йоах. ДуӀа деш сацар йоах вагон. ТӀаккха сацача аре ара саца хиннай-кх из, тӀаккха хьахьехаш бола мухо. Сацача шийла хулаш, дӀаболабелаш, кӀезига яйха хулаш дар аьлар цу йоах саго. Цудухьа хӀанз хой тхона хӀама аьлар йоах, ала йиш йолаш хиннадац из, дӀааьлча, из дича шо наха зе далар мара хӀама хургдолаш дацар, нах боабар мара хӀама хургдацар, бахьанца кхычар дӀааьлча. Цудухьа пайда доацаш ца дувцаш, Ӏадала шо цига яккха езаш йоах, вай рузкъа да, рузкъа даьккхача цӀа а доагӀаргда мукъалехь аьнна. Из аьлар цо аьнна, дийцар цу йоах саго, дийца ховш да тхо. Вешта дуӀа жоп луш вар аьнна, из берригаш болаш хьадувцаш, боккхийча наха хьадувцаш ховш дар тхо. Доккха маӀан долаш да-кх халкъ-кец, шийна тӀехьа дика доацаш водийна дац яхаш. Саго шийга кхаьчача саготон, бален, халон сатохаш вале, ший дикагӀа кхевергва Дала, оал дийшача наха. ХӀаьта Сайд-Хьамзата цу шийлача Сибре дукха саготонаш лайнай, дезал а къаьстаб, цу хӀаман вуха ца вухаш сатох цо. Ши йоӀ хиннай, шаккха маьре яьгӀай. ТӀаккха тха даь-нана, иштта гарахьа ваьнна уллар со яр, хьачуяьлар яр тха даь-нана. Еннарг ма хой со яр. Ой, хьо енна еций хьона, нана, аз аьлча. КӀаьнк дий хьона, иштта Нафисат яхаш я хьона, цунгара беркат доал хьона, чехка хьо тоха ца лой дий хьона, цига зоал хьо дий. ТӀаккха Троицке вар Зайнабит. Зайнабита даь-веший сесаг яр Каби яхаш. Жостакхий сесаг. ТӀаккха хьаараваьнна, укхо хаьттача, же аьннад, иштта наьна-вешийцеи марвала а венна, нана а, воша а венна, цхьа йиса. Яле аьнна, зоахале дӀаяхийтай, зоахале хьо дий хьона, дӀаяхача вокхо юхаена дий хьона, Даьла, Сайд-Хьамзата къахийтар со цу йиӀига аьнна, йилхар из аьнна. Да, тха нана 27 шу даьнна хиннай, да дий хьона 80 мел тӀехьа ваьнна хиннав. Из аьлча халхаваьлар йоах тха да, елаш яле футар верг да, елхаш яле раьза верг да, яле юха аьнна дий хьона. ТӀаккха юха дӀаяхача наьна-воша веха хьайза, да ма дий, дий хьона, воккха саг дӀаялар, хьатӀадена бо, дий хьона, аьнна, алар кхераш. ТӀаккха тха нанас оалар дий, дӀачухьажа бӀаргайра со, бӀаргадайча, ялай, чӀоагӀа вӀаштӀехьадац хир дий хьона. Наьна-вешийна дий хьона, Даьла ший догӀаргья со дӀаала, аьнна, наьна-вешийга дӀаала. Хьаена, 10 бутт болаш а дий хьона, хӀанз тха йоаккхай иштта укх шера Амнат яхаш, из яй, цул тӀехьагӀа дий хьона, из яй цхьа шу долаш а дий хьона, Рукъета, Сулумбик-молла, Султыгнаькъан воӀ хиннай из. Цул тӀехьагӀа дий хьона, со воккхагӀа воша ваьв, из ши шу долаш а дӀаваьннав дий хьона. ТӀаккха со ваьв, тӀаккха тха воша Ломаьла оал со, Сайд-Ӏали цунца, из ваьв. Цул тӀехьагӀа цхьа ши берха дӀадаьннад дий хьона. Саго шийна тӀехьа дут дика да, наьха тешал тӀехьа хилар, эздий тӀехье етар. Дезала даим хоза хьехам тӀалоаттабеш хиннав программа турпалхо. ХӀаьта шоай дас даь васкет дизза кхоачашдеш, даим эздий болаш хьабаьхкаб уж. Тхона цо массанахьа сога дий хьона дукха цо даь дехар дий хьона, со зӀамига волча хана цо даь васкет да. ХьатӀавийха 12 шу даьннача хана со Къуръан деша вар со Наьсаре, Оздой Эде шайхаца. ТӀаккха Имагошев Мухьмад-Башир яхаш вар дий, Хосбат-молла воӀ, цо дӀадига дий хьона, цига деша дар тхо царца кӀергӀеш. ТӀаккха со аьрда вар, бакъдар аьлча, берас, Наьсаре берас деташ ба са. ТӀаккха цо сога аьннар фу дар аьлча, кӀант веа. Ӏа къаракъ моле, Ӏа гӀали озае, Ӏа харцахьа долаш дола хӀамаш хьадой, аз кхоана къематдийнахьа де гарга озаргдац шо. Ламаз делахь, марха кхабалахь, Ай, дада, аьлар аз, зӀамагӀа волча хана алац, хьо нийса дӀаводе, зӀамагӀа вар, харц вале, тоалургва хьо, аьлар. Хьо харц вале, тӀаккха кегадаьннад цӀи. Цу хана денз, дий хьона, из хана ца вешта да аз йоаккхача хана, дий хьона, пхьегӀа тӀа къурд баь вац со, Дала лораваьв со цу хӀамах. ТӀаккха дада дӀаваьлча, са ровно 30 шу даьннадар. Цу хана денз, дий хьона, боккхийча нахаца, дийша Ӏаламнахаца, планашка волча хана, дий хьона, Дала гешт долда царна, дий хьона, Абу-Ӏийса молла Гуражев, Бийбот Мухьмад молла Гуражев, Андрой Зармат, царца боккхийча нахаца лийннав со, Хутенаькъан Зармат. Дика саг вицлуш хилац, гӀалгӀай кица да-кх, дуне хоздар седкъий да, саг хозвар эздий гӀулакхаш. Селлара дегӀаш яхкача эздийча оамалах из вовзаш хинначар дӀайхача дешашта дагалоац Сайд-Хьамзата. Тхо, акхар семья тхо деррига хӀанз. Сайд-Ӏабдулла, Сайд-Лома, Аминат, Рукъет, тхо йоккха йиша яр Жовхрат. Ахьмад-Башира йоӀ, тха даь-веший йоӀ яр Рукъет. Из дийнахьа-бус Ӏобаьхке, шоаш Ӏобаьхкача Наьсаре, юха цӀаболхача хана. Тхо доацаш ераш цӀаболхацар. ТӀаккха цигара юха хьалдоагӀаш дада, хьабайта тхоца аьлча, Ӏабдул-Хьалим нагахьа санна цо йоахе, цо Ӏабдул-Хьамид алацар, цо Ӏабдул-Хьалим оалар. Цо йоахе нагахьа санна бохийтаргба, цо оале бохийтаргбац ший аьле. Иштта ӀодоагӀаш дукха ха яьккхай. Аз ала дезаш Бадруддинаца, Сайд-Лома-Ӏалаца, укх метте дийца ма дийцадий, сайна ховр, сайна хазар аз аргдар фуд. Бале, Сайд-Хьамзат камаьрша воккха саг вар. Тахан мо дагадоагӀа сона, дӀа а ваха Сайд-Ӏабдуллай сои, тхо цу хана зӀамига дар. Карца яхача метте бахар ераш, тӀаккха цига яр войсковой часть. Лафсан яхаш хӀама араяьннаяр материал. Цигача Аминатас аьлар, дада, аьлар, иштта болх моттиг я, аьлар, цу мешке иштта хӀамаш я, цунах яха костюмаш, хӀамаш я, иштта. Сайд-Ӏабдулла ала эца бац, аьлар Сайд-Ӏабдуллана хӀама. А Ӏабдул-Хьалима эца, аьлар, тӀаккха дӀахьаэца, аьле, оалар, иштта камаьрша саг вар из. Камаьршал чӀоагӀа йолаш вар из. Сайд-Хьамзата наькъаш дикача нахаца, овлияшца хоттабенна хинна. Царца гаргало лелаяьй цо. ХӀаьта цун дезал вай къаман цӀихезача Ӏаламнахаца, мовлашца юкъара болаш, наха юкъе маслахьат леладеш, дика цӀи йоаккхаш ба вай мехка а, доазол арахьа а. Вай цу дӀабахача вай боккхийча нахах дувца дуккха дика хӀамаш да вай. Цу боккхийча наха юкъе белгал болаш вай мехка пайхамара цӀен нах аьнна цӀи йоаккхаш, наха дукха безаш нах ба вай мехка. Тхьовра хьалха хинначарна юкъе Сайд-Хьамзат. Дала гешт долда царех, боацачарех, Дала къахетам болба царех. Сайд-Хьамзат уж пайхамара цӀен нах болаш, Мадинатера арахьара вай мехка хьабаьхка болаш, укхаза вай мехка долаш долча хӀаман маслахьата юкъе, нах вӀаший къинтӀера баха безе, нах вӀаший йистхила безе, дуӀа де дезе, массаза наха лерхӀам беш, чӀоагӀа сий деш лелабаь нах ба уж. Къаьстта тха коа, тха боккхийча наха, уж хьоахабаь къамаьл деш хилча, Ӏа ладувгӀаргдолаш, чӀоагӀа хоза хьоахабора уж боккхийча наха. Хьоахабора, беза безар. Уж пайхамара цӀен нах, царех цаӀ Сайд-Мухьаммад яхар, хӀанз воацаш ва из. Цу Сайд-Мухьаммада вайцига Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта, ара хьаьший баьхка моттиг йолча, цо аьнна дош вӀалла дицлуц сона. Цу боккхагӀчар, тха боккхийча наха, цхьана хьабаьхкача наха бар-кх уж, тха боккхий наха, оаха лорадеш цхьа хӀама да оалар цар. Массаза оаха лорадеш хӀама малагӀа да? Тхоаш гӀалат далар кхер тхо. Эггара чӀоагӀа тхо кхераш дола хӀама да из, хӀана тхо гӀалат да аьлча, пайхамара цӀен тӀа дода из. Цудухьа цу хӀамах лорадеш даьхкад тхо оалар цар. Уж вайна юкъе лоралуш, вайна юкъе маслахьат де гӀерташ, дика болаш, чакхбаьнна нах ба уж. Уж юкъе хилар беркат да. Пайхамара цӀен наха бӀарахьажар Ӏибадат да, йоах Ӏаламнаха. Пайхамара цӀен наха бӀарахьажар Ӏибадат да. Пайхамара цӀен нах дукха безар фарз да шоана, аьннад. Иштта Дала беза баь ба уж. Пайхамара цӀен нах лоархӀаш ба уж. Дала уж дукха беза, царца пайда эца, царца гулдала Дала иман, товфикъ лолда вайна. Иштта тхьовра заман, эггара халагӀа йолча заман, хӀанз мо доацача хана, вайцигахьа дин доаржаде аьнна, вайцигахьа санна арахьа кхыча мехка а дӀаихха ба уж. ТӀаккха наха тӀаийбаьб уж нах. Уж пайхамара цӀен нах болга ха гӀур, царца лерхӀамаш леладаьд. Хала ха йолча хана, Ӏаьдал хала долча хана, из моттиг а еш хьабаьхкаб. Тахан вай йоаккхача хана чу царца царна, цар дезалца царна вай низ дӀакхоачаш беса, хоза гӀулакх лоацаш, цар хоза лерхӀам беш, иштта дахар, вай дӀадахар, из да-кх вайна дезар. Пайхамара хоза хетаргдар из да-кх. Дала Пайхамар дукха везачарех долда вай. Пайхамара дезал дукха безачарех долда вай. Дала вӀаший дукха дезачарех долда вай. Сайд-Хьамза ший дунен чу йоаккхача хана Даьла хьоахаварца, Далла Ӏибадат дарца, салоӀам хулаш, из ший дезала дӀахьехаш из мерзаш хиннав. Массагара хана Ӏилман къахьегаш, дин дукхагӀа довзийта гӀерташ, Ӏилман кӀоаргаленаш кхача гӀерташ къахьийгад цо. Цо мел хьийга къа зехьа дайнадац. Цунгара пайда ийца, из наькъа даьннараш а кӀезига бац вай мехка. Тхан цига дукха бийса яьккха саг ва из. Тха дас оалар, цу хана хӀанз мо доккха цӀенош дацар, зӀамига цӀерда дар. Из Сайд-Хьамзат Ӏовижа метта шийна бӀаргавайна вац оалар, цу бийса йоаккхаш цун чу. Ӏовижа бӀаргавайна вац шийна из оалар. Бийсан юкъе со хьасомаьлча, гӀайба, иштта укх хьарса кӀал болаш, гӀайба болаш, даим борд-борда хӀама еш хулар из, аьле оалар. ТӀаккха цу хана Иртиш яхаш, Алма-Атара хьалцӀаена цхьа радио яр. Марха бетта из нийсвелча, цу радио чу Дала хьадайташ, Ӏуйре марха дехкача хана Къуръан деша долалора. Из Къуръан деша доладеш, Сайд-Хьамзат тхан цига волча, дувца волча, борд-бордагӀа, из марха дехка яа хӀама хьаэца тагацар цо, Къуръан дешар цо дагахь, борд-бордагӀа, чӀоагӀа хоза хетар цунна из. Даьна, нанна, хьамсара воший дезалхо. ХӀаьта 1913-ча шера Кавказера мехкара хьажой болхача хана Сайд-Хьамзата ший пӀелгал йола чӀуг дӀаеннай вай мехкарий цига болхача нахага. Укх чӀугах са даь-наьна довзаргда шо, аьнна. ГӀалгӀай мехкара Кавказера Макка баха болаш бола хьажой, Мочкъий-Юртара Асолт-Хьажа а, Албаст-Хьажа а, Малсагнаькъан, кхы а царца ИсмаӀал а, дукха а, Ази, уж хамсиг де, Макка болхаш бола уж хьажой, тха дас ший пӀелга хьаяьккха, чӀуг дӀаеннай Асолт-Хьажийга Малсагнаькъан. Укхо вовзаргва хьо, аьнна. ТӀаккха цига дӀабаха хьажой болаш, дий хьона, тха даь-да хьатӀавена, ДегӀастанчара хьажой шу дола аьнна, вариш дӀачубига, Асолт-Хьажа цӀавеш хьадисад, шин кӀира тха цига баьхаб уж, тха да волча, даь-да волча. ТӀаккха цу чу бахаш болаш даа, мала, массадола хӀама тха цӀа хиннаб, цул тӀехьагӀа тха даь-нана, дий хьона, иштта духьале, дий хьона, иштта ГӀалгӀай мехкара саг вий аьнна, хӀу аьнна. Иштта дӀачубига ший, е цӀа, дий хьона, са даь, са виӀий цӀа да ер. Служанка хьажа ца юташ, ну хьокхар цӀендер, е цӀа цӀендеш леладу аз. Е барзкъа, е герз, е Къуръан, е жайнаш са виӀий да. ЦӀавоагӀаргва ма яхаш, цӀа айса мара саг крыльца тохаш латташ да са цӀа, аьнна. Цул тӀехьагӀа цхьа шкатулка латтар, аьлар Асолт-Хьажа хьадуш. Аз шкатулка хьайийлла, хьадоажда цу хана дошо, дото монеташ хиннад уж. Из ахча хьадоаждаь, дий хьона, хьаэца, аьлар йоах. Наькъа нагахьа санна шоаш дезаш дохкаргда оаш, дусе воӀага дӀакхоачаргда оаш, цу дусе хьанал да шо, аьнна. Ӏарбий меттала. ТӀаккха хьаарабаьнначул тӀехьагӀа, дий хьона, тха даь-дас, дий хьона, хьаделла, хьатӀабийха. Тахан дуненахь, дий хьона, тхо воӀ е тхо вӀашагӀкхетаргдац, аьлар йоах. ТӀаккха из тӀехьашка латтача даь-нана йилхай, воӀ бӀаргагургвеций вайна, аьнна. Тахан дуненахь вӀашагӀкхетаргдац, аьлар йоах, къематдийнахьа цхьана хургда вай, аьнна. ТӀаккха дуӀа дергда вай, аьнна, дий хьона, дуӀа даьд цо, дуӀа. ДуӀа даь, дий хьона, бусалба, кераста а мутӀахьа болба. Дийхача хӀаман, дика а мо дийхача хӀаман Дала жоп лолда. Рузкъа сов а ма доаккхалда, эша а ма долда, аьнна. Уж кхоъ хӀама дийхад цо тха даьна. По сегодняшний день, дий хьона, из положени хьайоагӀаш, дий хьона, Буротара дехаш, Грознера дехаш а, дий хьона, Дала кӀал ца дуташ. Е хьалдаьккха сов даккхац, е эша дац, но наха дагӀа а даха, цхьа кӀалдита дац тхо АллахӀо, дий хьона. Укх дунен чу дукха овлияш, Ӏаламнах баьхка хиларца, из наха Дала даь дика да. Цар хьехамаш вайна массанена лакхача мехе да. ХӀаьта Сайд-Хьамза шийгара дукхача наха белгалонаш йита хиннав. Дунен хӀамах дукха хӀама харца дакъа даьнна хиннав из. Тхоашта наха, инаркъараш наха белгал а долаш, гучадаьнна хинна долаш да цхьа хӀама дувцаргдац. Инаркъе ша бетташ, ялаташ хулаш дацар. Сайд-Хьамзат вера йоах цига веча, цо дуӀа даьд цу инаркъе. Цул тӀехьагӀа денз цар ша ца тохаш, ялаташ дика хулаш лаьттар цу инаркъе дукха. Из белгал яр. Галхьажа Ахьмад яхаш вар тха, цо вовшахтур тхона из эггара хьалха. Тха даьна царна дийша саг вар из. Шера цкъа а шозза грузовой машина тӀа а хайша, ераш болча водаш, воагӀаш, Сайд-Хьамзата чӀоагӀа лерхӀам беш саг вар из. Вон, ший дика саг вар. Иштта белгалонаш цунах дукха яьккхай. Вон, наха чӀоагӀа беркат даьннад, хӀанз тхогара наха чӀоагӀа дарбаш деш, чӀоагӀа беркат даьннад Сайд-Хьамзатагара. Сона мел дагадоагӀаш тхьовра Ӏаллахьмада аьннача беса, дий хьона, Ӏибадат деш ура вагӀар мара, малх хьакхийчул тӀехьагӀа цхьан сахьат, шин сахьат цо наб йора, цо нах баьхка дӀа ца буге. Кхы наб еш вацар из. Массахана, дий хьона, тӀаккха цхьан дийнахьа хаьттар, дий хьона, дада, дий хьона, мишта, фуд хьа, фу деш, мел деш аьлча. Хьалха зрени йолча хана Къуръан деша, зрени йоацача хана дагахьа деша цо. Вешта, дий хьона, Къулхьаж Даьла цӀи йоаккх аз, аьлар. Къулхьаж дешаш, дий хьона, сутках, дий хьона, 35 000 къулхьа деш аз, цул тӀехьагӀа дешаш дӀавода со, аьлар цо, дий хьона. ТӀаккха со арме вахача, тӀаккха таркхийта уллар да, дий хьона, таркхийта делахь, со мохк вац аз, аьнна, тхоай наьнага, дий хьона, ераш тӀехьа ма бахкийталахь, йижараш лом Ӏаьлла тӀехьавеш тоъаргда, дий хьона, военкомате саг ма веллаш, аьнна, дадайн шортига барт баьккха со дӀавахача. Ӏабдаллахь, аьнна, цӀогӀа тӀера ваха, дий хьона, со молаш. ТӀаккха цӀогӀа тӀера, дий хьона, тӀаккха тха нанас аьннад, Даьла, дада, иштта вахав из, аьннад, дий хьона, арме. ЯӀ хӀама хьакийчъе, оаш яӀ хӀама оттаеш чувоагӀаргва, са кӀаьнк арме варгвац, аьлар. ТӀаккха массанахьа вайна чакхваьнна комисси, военный комисси, хӀанз мишта дӀахайша ва комисси, массанахьа чакхваьнна, здоров, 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 аьнна, массанахьа чакхваьнна, тӀаккха общий комисси дӀакхаьчав со. ТӀаккха Ӏохайна вагӀар военком, войсковая часть, ты что, араб, аьлар тӀаккха хьалхашка. Да, аьлар, а что там не написано, аьнна. Да, написано, аьлар, но я спрашиваю, аьлар, да, араб, аьлар аз. А откуда, аьлар, из Аравии, аьлар аз. Ну, какой Аравии, аьлар, хӀанз ший хьалха саудовский, аьлар, саудовский ца алар вале со юкъера. Ну, из Аравии, аьлар аз тӀаккха, дий. Ну, саудовский, аьлар, ну да, аьлар аз, саудовский. Шортига хьалгӀатта, ага. Иди, аьлар, дий хьона, домой. Через 2,5 года придёшь, аьнна. ТӀаккха аз аьлар, через 2,5 года, аьлар аз, дий хьона, хӀанз са новкъостий дӀагӀоргба, аьлар аз. Уж цӀабаьхкача, цул тӀехьагӀа юха, дий хьона, берашца, дий хьона, арме ваха веза, аьлар аз, дий хьона. ДӀавиге, хӀанз дӀавиге, аьлар аз, ца виге, дий хьона, вута, аьнна. ДӀахо вагӀаш, милице майор вагӀар, начальник милиции вале, зам вале, дий хьона. Ты что, так армии хочешь, аьлар? Я не хочу, аьлар аз, если призываете, призывайте, если нет, я. Вот тебе бумага, аьлар, вот тебе ручка, пиши, аьлар, что добровольно хочешь, аьлар. Из аьлча тӀаккха со дӀатӀавахаргья, из военком Дробышев вар, гӀазкхий, дий, хьалгӀатта хьатӀавена, са ши балам хьа а лаьца, не спорь со старшими, аьннар, вон отсюда, аьнна, араваьккхар со. Делахь, хӀанз укхо дувцаш ва, дий хьона. Шортига сай хӀама тӀаийха, дий хьона, со шортига, дий хьона. Чу веш, дий хьона, тӀаккха тха йижарий а, тха нана а, укх дунен тӀа мел йола яа хӀама кийчъяь, истол тӀа яа хӀама оттаеш боаг. Со хьачувеча цецбалац, аьлар аз, со арме ваха гӀаддаха дохкаш, аьнна. Тха нанас аьлар, вале, вале, аьлар, хьа кулгаш дилла Ӏоха, аьлар. Фу хиннад цига, аьлар аз, хӀама дагадоагӀа. Дада аз, дий хьона, со вахаш, Ӏабдаллахь, аьнна, цӀогӀа тӀера, аьлар. Дала, дада, иштта вахав из, аьнна, ваха аьлча, дий хьона. ЯӀ хӀама хьакийчъе, оаш яа хӀама оттаеш чувоагӀаргва, са кӀаьнк варгвац арме, аьлар. Сайд-Хьамзат воккха Ӏаламсаг хилар совленга, наха дарбаш деш хиннав. Гортоп директор волаш, мельнице, хьайна тӀагӀолла да волаш хиннав, цига цхьа бат оагӀор яьнна висав. Бат оагӀор висаш, дий хьона, цига, дий хьона, дада волаш воаллав из Хазнехьан Ахьмад-молла. Хьавоалавеш, дий хьона, дада цӀаш волаш, дий хьона, тӀоралла цунна кӀалт кхессав. Бат нийсъенна. Бетта хьоаргалий, дахший, кӀорий, массайола хӀама лоаттаяьй тха даьна цо, дий. ТӀаккха валар, дада бегаш бе валар, дий хьона, аз гӀалгӀачоа, нохчочоа тӀоара техалар, довна ваха ма везар со, аз казахашка тӀоара булларах, дий хьона, е юрт кхоабаш воагӀа со, аьле, дий хьона. Цу баьха наха оалар цар массане, дий хьона, хьалха даьле, шоллагӀа Сайд-Хьамзат бахьанца, дий хьона, паргӀате ялар тхоца шуьйша бахача наха, аьнна. Дийшача Ӏаламнаха хьаяхачох Дала йоах сий долча Къуръан чу: «Гаргало хеттар аз сайх хоттаргва, гаргало хийра яьккхар сайх хоадаваргва». Сайд-Хьамзата дезал шоай гаргара нахаца тарлуш, кӀаьда Ӏимерза болаш, царна ийшача метте тешаме гӀончий ба. Иштта вожаш а шоай оагӀорахьа акхарца лерхӀам лелабеш хьабоагӀа. Акхар даь-веший къонгаш багӀа Мадинате. Акхар даь-веший къонгаш баьхка, укх метташка хьал а баьхка. А то, дий хьона, укх метташка, дий хьона, е Сайд-Ӏабдуллайна а, из каьхаташ дахьаш. Сайд-Хьамзат, дий хьона, пайхамара цӀен хилар а. А то, дий хьона, акхарна, дий хьона, шоай даь-веший къонгаш мишка бахаш хилар а, моттиг хилар хьа а йовсташ, укх метташка вӀашагӀкхийтта хилар тхо Сайд-Ӏабдуллай цӀагӀа. Цул совгӀа, дий хьона, акхар, дий хьона, Сайд-Хьамзатар ӀобоагӀаш болча, пайхамара цӀен Ӏобаьнна болча наха, дий хьона, дуккха, дий хьона, пайхамара цӀен хилар. Уж бахар цул совгӀа кхы а, дий хьона, Дала хоза, дий хьона, вилаятал хилар, овлияаш хьабаьнна моттиг а яхар, дий хьона, кхоъ а виъ, дий хьона. Иштта сий долаш дола цӀа да-кх ер. Тахан, дий хьона, гӀалгӀай къаман юкъе хилар доккхал де дезаш. Дехьа хьамсара хиннаб ший дезал. ХӀаьта Аминат йоккха хиларга хьежжа, дукхагӀа хӀама цунга дувцаш хиннад цо. Сайд-Хьамзат ше ваьча мехка кхоачаргвоацилга, ший рузкъа хургдоацилга а ховш хиннав. Ший да передачи по радио Ӏарбий меттала хилча, Ӏохайша велхаш вагӀаш хулар тха да. Да, хӀана велх хьо, аьнна, цӀа дӀатӀаегӀа сай даьга аьлар аз. Даьллахь, велх, Аминат, цунца се дӀаваха рузкъа хургдоацаш, се иштта царех хьога-хьогаш, иштта велх со, аьлар. Да, аьлар аз, Дала мукъалахь, царца связь аз фуннагӀа даьллахь хьожаргья со, аьнна. Тумгоев Абузит-молла яхаш вар тха планашка вахаш. ДӀаэгӀа цунга Ӏарбий меттала дика хоза яздаь письмо. Из письмо цаӀ Громыковга дехьийтар аз, из вар министр иностранных дел. ЦаӀ цунга дахьийтар аз, цаӀ Ӏарбашка дахьийтар аз письмо. Цу хана со кхувш йоагӀаш яр. ТӀаккха через 13 дней, 13 дийнахьа юхе, 26 дней даьча, из письмо юхадера. Из письмо юхадена, хьо венна мотташ, таьзет дилла, чӀоагӀа иштта ма хиннад тхо, сохка мара хьа цаӀ мара йоаца йиша енна яц. Из енна дӀаяьннай, чӀоагӀа хьога хьежаш а, иштта из деш а. Цхьа воша а ва хьа, веший дезал ба хьа, аьнна. Из оаха письмо цунна Ӏодийшача, перевод еш, цу хана сразу от радости бӀаргаш ослепнуть дир цун. ЧӀоагӀа гӀадвахавар. Цул тӀехьагӀа тха дас шу а даккханзар. Валар тха да 74-м году. Сайд-Хьамзата ший дӀакхалхалехь оалаш хиннад: Со валар мичахьа хуле а, Элчан цӀен нах де, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тха лахь, тха Мадинате Бакъе яха кашамашка да. Мичахьа бусалба наьха кашамашка со дӀаволла, са лахь цига хургда шоана. Это 74-м году, де, 6 апреля тха да дӀаваьлар. Цига дӀавелла хӀанз, сегодняшний день, де хьона, цу моча тӀа, де хьона. Цига велла, дӀавелла цига ва, но это зерате цига. Иштта моттиг я цига. Халкъа кица да-кх дика болалга мукъа дуаш хилац яхаш. Иштта дика сага накъавоал, из дӀаваьлча а, цун гӀулакхаш дицлац. Дала низ лулба вайна Сайд-Хьамзат санна болча къонахий сий лакхлоаттаде, уж дагакхаба, цар тӀехьенах вай къама доккха беркат долаш, уж лархӀа а, царца гаргало лелае а Дала аьттув боаккхалба вай.